sprzęt za nami, a z boku moja córeczka i lecimy na imprezę organizowaną przez Motoklinikę, imprezę typowo offroadową na torze w okolicach Wrześni. Za niedługo widzimy się na miejscu. Nawet jakbyście się kulali, trzyma się całego tego. Bo jak wyciągniesz tutaj rękę, to jest tragedia. Tylko tak. się trzymasz tego. Super. Szybko sobie sklepy, będziesz miała później. Tak, gdzie siedzisz? W Polarisie czy coś tam jest super. Dobra. Możemy? Można. Takie okrążenie, nie? Dobra, no zapoznawcze.
Postarałem się. Nigdy ci tego nie wybaczę. No, otworzysz mi? Jo. Wziąłeś jakiś